omna ciat uh pan a dam ding lamen ung. Tunin ko hih lai pan Tulsa, Oklahoma panin ah na khut taklam hong len ung ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuni in ah i kikup ding thu zaknop in ah manpha ding ahih manin ah a tawp dong nong et nading uh zong gen nuam ung ei. Good morning, Zomi nu le pa, u le naute, a dam ciat dingin lamen ung ei. Topa'n Kawlsang, Zogam le Kawlgam leikiu liam Zomi a kuamah khempeuh, u le nau, ei pau a thei mi khempeuhte tungah zong cidamna, ludamna le daupaina thupha Topa'n pia ta hen. Amen. Khai le guai, tuni-a i ngaihsut khop ding i deih pen tu laitaka leitung a linglawngsak mahmah Ukraine te le Russia te vai tawmcik i phawk khak kammal khat le nih tua enkhawm nuam hang hi. I theihsa mah bangin ah leitungah tuma kum 20 lai, kum 30 kim lai ci mai ni. Tua lai pekin ah Soviet Union hong kitam. Ka theih kei 80 le, Ronald Reagan hong kah lian maw? Ama hun sungin ah tua Soviet Union gampi a kici, tua tu laitak Russia te omna gam, gam 15 hiam aw khat hi in, amau tua lai-ah pen kumpi gam khat a om in, tua pen Soviet, bang a, Union of Soviet Socialist Republic ci in ah tua lai-ah USSR kici maw? Hi in ah tua sungah, tua Reagan teng kahtoh ciangah pen a gam uh hong kikhen kham in ah, tawpna ciangah gam tampi hong kisuah in ah, nidanga a omkhawm pinete pen independent gam hong suak in, tua sungah, tua i gen Ukraine gam zong gam khat ah na om ci ni. Hi in ah tua hun laitak le tu dong mah ci mai ni in ah, hih bangin gam hong kikhen uh hangin ah, Russia te pen amah a lian pen, a gam in a lian pen suak in ah, Ukraine te a nihna hi in ah, Georgia te a thumna. Hi in nidangin a kipawlkhop lai un ah leitungah amau gam mahmah a leitang mahmah zong e maw, a zai pen sensang bangah a zai zaw amau gam pen. Tua kigen hi in ah, tun tua bang kikhen khap khit uh ciang Russia nangawn zong a gam mahmah zai lai. Ahi hangin nidang zang hi nawn lo, hong kiam mang khin ta maw? Hi in ah amau pen koici dan a hong kipan hiam cih tawmkhat en masa ni in ah, hih Russia gam, Union of Soviet Socialist Republic kici pen amah bang hun pan a hong kipan hi mawk hiam cih leh, 1917 lai pek a hong na kipan hi in ah, tua hun lai-a tangthu, nidang lai Kawlgam bangah tangthu a sin ngeiten thei ding hi ve. Ko bang tan 9, tan 10 ciang, tan 8, tan 9 khawng kisin maw, ka neu lai un ah. Tua pen bang hiam cih leh, hih USSR a kici gam ah, party lianpi nih om in ah, tuate lakah party khat pen kuate hiam cih leh Bolshevik, sorry, Bolshevik kicite hi maw? Bolshevik le Menshevik kicite hi in, tua bel amau Russia pau hi ci-in zong tel bualbual khang in ah. Ahi hang Bolshevik te i party pen ei theih dingin ah Communist a sonyau party te hi in ah. Tua ciangin ah Menshevik a kicite leuleu pen bel Democratic Labour Party te hi in ah. Tegel pen amau party lianpi nih a pai hi in ah, a kido kei ci mai ni maw? A party a ya in i genna hi. Hi in ah tua sungah, tua Bolshevik te hong kahna sungah kuan hong makaih mawk hiam cih leh, Vladimir Lenin a kici maw, tu lai ei theih Lenin i cih pen. Tua in ah ama tua amau party hong makaih ciangah hong khangto in ah, tawpna meng ah hong zo ci pak ni. Tua hong zawh ciangah tua teng khantoh dungzui a Marxism i cih, tua teng khangto in ah amau tua Communist lam hong thahat lua mahmah. Hong thahat lua ahih ciangah tua Marxism i cihte, tua Communist lamah a hatte, tua tengah amau tua lamah hong khangto ci ni maw? Tuate huhau hong khantoh luat ciangah, amau gamah zong bangci ding a, tuate influence bek hi lo in ah, leitung mun khempeuh ah zong hong zo sim tham uh ci mai ni maw? Tua bang paito paito in ah, tua sungah amau i architect pa hi Lenin. Lenin in ah 1917 pan 1924 ni, January kha 21 ni dong ci mai ni, ama i sih dong mah a party uh thahat in kalsuan to maw? Tua hi in ah tua sungah pen bang hiam cih leh, amau hih Communist lamah hong thahat lua uh ahih ciangah, Democrat lamte tawh amau kizop dan uh tampi tak nawngkaina zong om ci mai ni. Hin tua pen a thu in bel party ngeina hi lel tua pen maw, party te paidan. Hinah tu lam cianga tua pen bang hun cianga hong kikhen kham mawk leuleu hiam cihleh, Mikhail Gorbachev hun cianga maw, tua Gorbachev hun cianga pen ama tua hun laitak pen Ronald Reagan te hun tawh kituakin a gam hong kikhen. Tua laitaka i theih dingin bang hiam cihleh tua Berlin kulhpi a kitap tungtang maw. In tua hun tawh hong kituak to in cin. Tua in tua dan hong paito inah, tua le Soviet Union pen hong kitam kham khin ta. Hong kitam kham ahih cianga, amau Soviet Union hong kitam kham khit cianga a gamte pen dena i gen, a masa i gen mah banga a bakbang om inah, tawpna Russia in nidang za thang nei nawn lo. Bang hang hiam a cihleh amau Communist Party pen hong kiamsuk. Pawlkhatte pen biakna lam ahi, tapidaw lam zong thahat ci mai ni. Hinah tua Soviet Union a kitap khap lian, 1990 khit khawng khat hinah, 93 kum kei theih khak bangah bang hiam cihleh, tua a kitap zawh sawt lo a, hih tengah Victory pana Pastor Billy Joe te le amau group tenah tua Russia crusade pi va bawl lian inah, tua a kitap khit a sawt lo lianah, tua laitak mi tampi tak zong piangthak inah, Russia pana hong pai mi tampi tak zong kei bang hih lai munah Tulsa bangah ka muhkhak om maw. Bang hang hiam cihleh tua hong kihonna hangin suaktaka Pasian thu kigen dia diakdiak inah open air crusade cih khawng kibawl in mi tampi tak hong piangthak ci pak ni. A hoihna khat a bang hiam cihleh tua hong kitap khit cianginah Communist Party pen nidang za a hat zang hat lo, thang kiam ahih ciangah lungdamna thu hong kigen thei lian inah, midang tampi zong gen kha inteh, yang kei thei ah hih Victory Tulsa paninah Pastor Billy Joe a dam lai-in a masa pen inah tua takah a va lut lian cianginah nakpi tak nasepna kihong thei ci, hong tun kik ciang amate ci pan zong tampi kisa kha maw. In tua pana hong khangto inah hong paito pen tu lam cianga Ukraine te, dena a masa i gen mah bangah Ukraine te pen a gam uh ah zong lian mahmah. In hih Russia le Ukraine te bang i et cianga pen amau tegel pen bangzah donga a liatna uh tehkak pak leng, Russia bangah pen tu laitak lui population pen million 144 ci ahi ve maw. In a yang Ukraine te pen million 44 bek. In a tua in tuat leng pen a zaval, million zaval bangah Russia te tam zaw lai e maw. In tua le Ukraine te a kido ding dan hong suak ahih cianga, in a leitang zaihna zong pen a zah nga bangah kikhia mai maw. In a ena a kimiah loh dan ding hi ci et pak lengah haksatna hong tampi om ding ci ni. Hi na tua dan tawh hong paito inah hih Ukraine te lamah tu laitakin bang ei a, Russia tenah amau i deihna tawh hong lut uh pen tawmkhat a background en kik leng, bang dingin hih Russia tenah hih bang dana hong gamtang sem hiam cih thu et ding le ngaihsut ding pawlkhat hong om maw. Bang hang hiam cihleh Russia te pen amau nidanga a empire pi uh pen bang hiam cihleh Soviet Union pi pen tun lam khat pan amau a lamkik nuam uh hi na. Tua a lamkik nop sungah pen a kim a pamte na la inah tuma 2014 lai a dia, tua lai inah Crimea zong va la kik uh maw. Tua pen Ukraine te khuataw a hi na, Crimea buaina nasia mahmah e maw. Tua khawng va la in tun a banbana la to nuam a pai uh e pen amau i lungsim ah pen a gam uh a teng kik nuam hi maw. Tua hi cianga hih pen i et cianginah Russia te i lungsim omdan pen koici dana pai dinga, koici pai ding ci ve, ei bel a naingan zi lamah a siam le a thei khang inah, a hiang ei ngaihsutna i muhdan gen ni ci leng, amau pen a gamte hong lakhia dinginah tun tu mahmah banga hih bang gen hiam cihleh hih Ukraine te pen no NATO sungah lut thei lo ding hi lian e amau maw. Tua cianga hih Ukraine te sakah ci ni, North lamah om tote pen Lithuania cih khawng maw, cih bang dana khua, gam ci ni, nidanga a paikhiate khuapi pawl, state li le nga kigualto e maw, North lamah. Tua hi na tuate nangawn pen NATO a lut thei lo ding. Cin zan mahmah in bang gen lai hiam cih Sweden te, Finland te nangawn zong pen no pen NATO sungah lut thei lo, na lut uh leh cih khawng tu mahmah zong a vauvau e maw. Tua pen bang ci a Twitter khawng bangah news khawng kingah thei zel e. Hi na i cihnopna bang hiam cih leh amau lungsim inah amau nidanga neih ngeisa la kik sawm uh inah teng paih kik sawm uh cih dana pai uh ahih cianga tua in bang piangsak thei hiam cih leh a kim a pam bek tham lo inah leitung gambup patauh nading thu khat hong piangsak e maw. Kei bangin ka upna hih pi tawh bel Galpi thumna bel piangin um nai kei mai ing. A thu in kei ngaihsutna maw. Ahi zongin galpi thumna piang kenteh cih theih nang zong om tuan lo. Bang hang hiam cih leh galpi nihna a pian nading pen German tenah Poland gam va sim ahih ciang mate. Poland hi lo bang ta. Poland mah mate. Tua a va sim ciangin a tua pana gal hong kipan to. Hih Europe lam pana gal khat hong kipan. In gam khat in gam khat a va sim cianga amah tawh a kizom tengin zong thuak zaw kido ngeingai cih danin. Tun zong hih banga gam khat in, Russia in ah Ukraine hong sim takteh a dang a panpih gam zong na mawk ahih cianga tuate koi ciang nong pai ding cih pen a kigen thei lo. America kumpipa mahmah nangawnin pen ka galkapte uh bel hih Ukraine gam sung bel sawl kei nung in ah, ahi zongin NATO-te gam sungah ka galkapte uh ka puak ding uh cin, bangzah a, tul tampi maw, ka theih kei 7000 hiam khat puak ding ci ahi ve maw. In tua sungah hih Ukraine gam sungah haksatna a thuak kumpite, a diakdiak defense-te huh nadingin ah million 350 tun a puak khia ta e. Tua pen Defense Department a direct a puak ding ta. Cihnopna ah gal thauvui thautang ahi zong kisap le leih nading cih dan hi inteh. Tua ahih cianga tun America kumpi zong tua banga pai. Ahih leh hih takah en leng a lamdang mahmah leh Russia te a kheltat vai ding thu khat pen i ngaihsut ding khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, UN Security Council ah member 15 in ah a om pen, pawlkhat in 11 zong ci-in ah, den in ah ua information khat khat in ah 15 ci-in ah, 11, 15 ci mai ni. In tua sungah a mi dan permanent member pen nga pha in tua sungah Russia te zong a pai ve maw. Hi in ah amau kum khat khit kum khat hiam khat a kikhel a, ok khat a sem uh hi in ah. Tu kum pen Russia te sep kum e. Russia te in ah Security Council ah okatha a sep laitak hi in ah. Tua okatha a sep laitak a nung in ah Security Council meeting ah tua Ukraine နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa, သံအမတ် pa ci ni, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး cih sangin ah UN သံအမတ် pa in ah tua okatha pa, Security Council okatha pa a tangkawk e maw. No ka gam hong sim uh hi uh teh ci a a tangkawk e maw. In ah nang Security Council ah okatha na hih ciang bang hangin hih phisian lo na hiam cih dan a, amau le amau zong kimaitang kawk phial a a kigen uh hi ta. Bang hiam cih leh room khat sung tukhawm uh ahih ciang mate. Tua ahih ciangin a thu in ah en leng Russia ten leitung gambup peace security deih takpi hi leh Security Council ah okatha a sep laitakin, amau okatha a sep laitak tektek in ah hih thu piang lo ding e. A hiang amau security, leitung a peace a deih le deih loh cih lam sang, hih Ukraine pen la nuam uh ahih ciangin amau i okatha sep laitak a hong sem hi ding hi ci-in ah a uiphan tampi takin tua ci mu maw. Kei bangin zong tua ci mu e. Amau tua dan a sem nuam uh ahih ciangin amau okatha sep a ngak uh hi ding hi ci-in ah hih nainganzi a siam uliante ci ni maw, a siam lamten tua ci gen mawk uh hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin tun Russia te tatdan pen amau a ngim nop kha tang pek a na ngimngim uh hi-in ah, tu-in ah hun ta in ceici a a sual a kipan na hi uh hi. Tua ahih ciangin hih pen amau adin UN lam pan a amau veto power nei ahih ciangin a veto tawh khakkhia uh ahih ciangin mi in a dang tengin me a piak hang, me a tamzaw hang zo thei nawn lo. In amau a sep nop teng a sem hi ta. Tua ahih ciangin lam khat pan gen ni ci leng, a upadi a a khial luatna om lo ding tawh kibang. Amau veto tawh phe thei mawk ahih ciang maw, upadi tawh khial hi cihna zong om tuan lo. Ahi zongin ei ngaihsutna, gam khat pan gam khat sim mawk ahih ciangin pen man lo hi ci hi photphot ta maw. Tua ahih ciangin tun Russia ten a sim, a kim a pam teng zong a do sawm uh. Georgia te zong a sim khin cih bang dan. Tua ban amau a paipai in ah hong la toto ding. Tua laitakin tun Europe gam sung bangah lunghimawh nading tampi tak om ci ni. A kuamah teng theihsa. A sak ah, a sak lam ciang a gei ah German te bang nak lunghimawh mahmah. Tun, tuni news bangah pen International Swiss Code maw, tua ban financial kizopna Swiss Code number i cih om ahi ve, international sum kikhakna. Tua Swiss Code number pen tua hih Russia kumpite i Swiss code nambat tun a phiat dinga a gen khin uh ahi ve. Tua hileh khatna Putin i personalize zong amah tawh kisai khempeuh teng sum teng kiblock ding, tua ciang a naingan chai wunji pa teng kiblock ding cih bang, tua ciang amau i sehnam tampi tak om ci ni inah, zan mahmah in zong EU a makaite le tua sum lam tawh kisaite nakpi takin kiom khauh tak, a khauh zaw, a ngat zaw hih ding ci hi inah, khat veivei i ci ngaihsut leng a hih dante uh zekai tawh kibang maw? A tung pen thein bang hang hih pah lo hiam cih ding khat hi inah, ahi hang nitumna lam gampite na a sep uh takteh na lian a sep nop uh leh nawhtat lo inah a upadi bong zui-a amau na sem toto inah, khat khit khat a banbanin pai toto, pai toto, pai toto in sem uh in, tawmkhat zong i ngaihsutsa zong hun le kha thei maw? Ahi hang inah ama septeh a tua i a zawh dong paisuak vet uh e maw? Tua pen nitumna lam gampite i kalsuan dan ci mai ning, kei muh dan bang tua danin mu ing. Tua hi cianga Russia te zong amau kiphatsak mahmah na khat uh zong om ci mai ni inah, tua tawh a kizui-a sem uh hi inah, amau communist te pu hi in, Sente zong Asia lamah communist te pu mah hi inah, tu laitak bang pen amau tegel bang ciang kiho ding ci ei tawh bel kisai lo napi in amau kizopna a nei den uh ci ni ei. Tua sungah East lam, Asia lam bangah bang om mawk hiam cih leh, Sente na siat dan pen Taiwan a va sim den uh e. Bang ci dia, tu dong mah a om lai e maw, America ten kikalah a tembawpite tawh va huh zel inah, amah a lak sawm e. Tua dana a hih nop det uh hi inah, tun taung pen le bang, nunglam teng bang nak buai mahmah maw. Taung pen le bang pen ko a hi a ci hi inah, America tembawpite va paito inah, tua bang om thei lo ding ci inah, hon khat va bawlsak cih danin, tu dong tuate zong a siang hi tuan lo. Tua bang a om mihmiah lai. Tua kawmkalah ci mai ni e, Asia lam bang tawmkhat gen to leng, i Kawlgam ah buaina hong piang inah, ningkum February kha ni 1 ni inah, ana buluh ci inah galkapte in ana hong tu. A kipan tuni dong i gamah daihna om thei nawn lo. Tua sungah bang kimu hiam cih leh, galkapte le Sente, galkapte le Russia te a kipawl dan le Kawlgam inah Russia te kiang pan thau khawng lei cih khawng maw, cih bang dan, bang ci leh i theih tampi tak om ci ni. Tua hi inah amaute pen bang tawh kipawl lian, hih galkapte pen communist te tawh amau a kizom na hi mawk tu laitak maw. Tua hi cianga leitungah hih communist tawh a kizom gamte pen en pak leng, khatna ah Russia te hi, nihna Sente hi, thumna North Korea te hi, lina ah Iran te hi, ei theih pak ding inah, ngana hi America gei ah Cuba, tua ciang hua tawh America, Venezuela te cih bang ei gen theih pak dingin maw. Tuate pen a hawt mahmah hi inah, a hiang hih Cuba te bang pen America tawh gamla lo a hiang, a zawng mahmah gam a kitat, third world country hi mawk mate. Bang hiam cih leh amau communist deih inah, tua tawh mai cianga a gam uh pen zawng likliak. Tua mah banga Venezuela te bang zong en leng, 1994 kum America ka tun lian inah, ka sangkahpih pawlkhat hong pai Venezuela pana te, ka gam uh pen ka makaite tua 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 hi ci-in genin, tua laitakah tua zah sia nai lo. Ahi hang tua zawh kum 10 maw, kum 15 cianga hih America lamte inah action hong lak uh cianga pen tua OPEC tawh kisai zinan suakna teng Bush hong kah ma deuh khawng khat pana kipan to ta inah, Bush hong kah cianga tua, sorry, Bush hi lo, Trump maw, Trump hong kah cianga pen nakpi tak ahih cianga tua nidanga a shopping center pi uh a nopci mahmah teng khempeuh pen sikhamna suakta, kuamah saipai nawn lo. In sipua phit nawn lo, bang hiam cih leh OPEC pen American la nawn lo ahih cianga Saudi te kiangah direct a zinan lak cianga OPEC leitung bup zinan a zuak teng khempeuh kiamsuk lian e. Tua saka a diakdiaka OPEC namgim tawh a nungta Venezuela te bang cimawh lua ahih cianga a tawpna a gam uh mipi khempeuh zawng lua hi mai, tu mahmah in tua zong a thuak uh. Bang hang hiam cih leh amau hauhna pen namgim tungah kinga uh ahih cianga American tua teng khempeuh lei nawn lo ahih cianga amau pen cimawh mahmah. Bang hanga lei lo hiam cih leh amau ki-ukna kumpi in American deih lo cih dan hi inah. Tun en leng Sente lam Donald Trump hong kah lai inah Make America Great Again a cih pen Amah hong kah ciangah Sen lamte hong kilok pah ziahziah, sipuai kilok pah lian e maw. A hiang tun Biden kah ciangin koi ciang hiam ci ve, en a sipuai bel tampi thei khang inah. Ahi zongin ah Donald Trump pen ei theihna ama uk sungin Sente bangin kihta mahmah, tom gen pak leng. Tua ahih ciangah Sente inah Donald kiangah bang cih ding cih kikuppihna nei zo uh. Cihnopna Western power khauh mahmah maw. A hiangin ah tua Pu Biden kah ciangin ah tua zah hong om thei nawn lo ahih ciangah zawhthawhna zong tamtak, kihtakna zong hong om nawn lo. America power pen i ngaihsut sangin ah hong niamsuk zaw tawh hong kibang maw. Tua ahih mana Putin in zong lau ngaihsut nawn lo. Inah hih Ukraine ka sim laitakun hong nawngkaisak na om leh hong dopbawl kei ning a cihte America te pang om nawn lo e. America pen tua ding hi lo e. Na sukkhak leh kong dopbawl kei a ci ding a sena a om ngei khinsa pen tun pau lo a, a dai dide pian a ki-om e maw. Tun en lecin NATO te zong a pau ding zah pau ngam lo. Bang hang, Russia te power kihta hi maw. America a vang nidang sang kiam zaw hi aw. Tua pen i theih ding thupi hi. Kiam ahih man Russia teng kipan ngam hi lel ahi ve. Tua hi ciah Pu Biden bang a ngah nadinga nunglam bang pen, Russia ten huh khawng ci-in zong ei theih bel om kei inah huh kente zong kici thei lo maw. A kipawl le leitung vai nainganzi vai hi inah Russia te muhna pen Biden ngah leh en noptaka nawk thei ding cih khawng zong om kha na ve. I Pu Trump in ngah lo pen amau a deh khuanzi hi mawk ahi ve maw. Pu Trump inah kumpi a ngah lo pen Russia te a deh khuanzi, Sente a deh khuanzi hi lian e maw. Tua hi ciah tun bang hang hi ding na cih leh tua a piang thu teng i muh sitset tette e maw. Bek tham lo inah Kawlgam nangawn zong i Pu Trump om hi leh hih bang diang om lo kha thei maitak ding cih zah donga i America power pen kimu thei maw. Tua hi cianga a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh Lai Siangtho inah bang gen ciang Gog le Magog cih khawng na gen inah Gog i cih pen pen North lama om, bang ei a, minamte ci inah tua North lama cih ciang hih Russia te, hih kuam tenga omte in. Magog a cih cianga hih Taungpai lam pian ci inah hih Arab le African lam khawng hih tuak inah. Tua lama om mite a cihna hi in tun North lama om Magogte hong khangto leh Lai Siangtho sunga a gen Armageddon galpi a cih pen nidang a i gen sang nai zaw kha thei ding hi. Tua pen nidang sang nai zaw kha thei ding hi. Tutung a tawh hong piang ding hiam? Gen thei khang. A hiang hong piang kente zong kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mihing tapa kongbiang dongah a naitakin tung zo hi a cih pen kum 2000 bang pha ta hi. Nai mahmah ta hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, hih Russia gam i tatnate en in Ukraine mite a ding thu i ngetsak ding hi mah. Ahi hang Lai Siangtho in leitung pen siatna lam manaw a pai ci mawk ahih manin ah nidang sanga a sia zaw dinga paipai hi ta hi. Leitung i upadite, Kawlte pau leng pray-nian a cih a covenant-te uh up lohpi in hong kibotsat ding in ah, hong kipalsat ding hi a cihte peuh a tungtung zong hi kha ding hi maw. Tua hi cianga Iran-te amau leitungah galpi nih a pian laitakin ah bang thu om hiam cih leh, a bang ei ta a si Wun Yu Son, bang ei Wun Yu Son cih dan dektak khat maw, kipawlna min ah tua Axis a cih, tua pen Germany-te le Japan-te amau hong kizom lian maw. Tun zong galpi thumna hong piang leh hih ciat leng Russia-te le Sente peuh hong kizom kha tam cih khat hong om e maw. Sente a power lian mahmah, a leitang zaina, a lu ui le bang ei a military power-te a khauh mahmah lai thei tegel hong hi leh leitung pen a langkhat hong ding ding cih dan hi in ah. Tua hi ciangin ah nu le pa, u le naute, tuni-a i zak galpianna thute pen bang danin i ngaihsut ding thupi hiam cih leh, Topa Jesu in hun nunung ciangah hong piang ding hi. Hih teng tun ciangin mihing tapa koi ciangah hong tung ta cih na theih nading uh hi a cihte tun hong kilang hi ding ahih manin ah, Topa aw, hih teng piangsak ken i cih sang, hih teng piang ta ahih manin Topa hong nai lua ahih teh, tunin ei mimal khat ciat ahi zongin, i innkuan ahi zongin maw, i pawlpi sungah i khua le tuite Khazih adingin i ready ta hiam? Khazih adingin i ready ta hiam? Lamet lohpi-in ah haksatna hong tung a, buaina hong tung kha mah leh zong, Jesu Khazih hong pai vat dingin ahih leh ready peuh leng tuate nusia in ah vanlai-ah Khazih dawnin a paito dingte hi hang. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, leitung pen nidang sangin hong sia zaw ding a, buaina leitang bang en leng zinlinnate nasia mahmah ding, tsunami tuipite kilok ding, tun nainganyi tsunami pite kiloklok in ah leitung ling demdem maw. Tua a om i hih ciang, tuni-in ah eite khat tek in i ngaihsut ding i deih in ah, hih bangte i muh ciang ei mahmah Pasian lamah, Pasian tawh i kinaizawkna ahih nadingin Topa'n Zomi nu le pa, u le nau kuamah khempeuh thupha hong pia hen la, hih Ukraine gama om mite, tua gama om mi khempeuhte zong Topa'n hong humbitsakin, Kawlgam zong hong humbitsak ta hen, Zogamah nopna om ta hen. Lungdam ei, lungdam ei. Amen. Lungdam hang ei. Michael, tu bang hunah kimu ni ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Amen. Amen.